Uwẹ do vbe ẹvbo na, iyuẹ ye rhie ibiọdọ ra, gbọlele. Madam, I ma dee, e problem ni mẹ mwẹ, I ma vbe ni werriẹ. Emwa ne gu ivbi uwa ghi vbe ya rre vbọ na, Kristi Jesu ọbo okperhan, wẹ ọ vbe gbọn na ladian, a viọ ẹre na Akpaka 99. Vbe orhiọn sinima na nian, emwa ne khui, iran hia ni ye sinima titi, ehia wa rre uwẹ ẹre, Akobẹ Noah, Osasuyi West, Degbe Ye Ọviahọn, emwa ne khui, rhulẹ a dee nian ne u do rriọ wẹ. Ma miẹn uwẹ ne ọ da ya mu atẹ ughu bu ẹre ghẹ Idowu Agbẹs International Company Nigeria Limited, vbe number 2 Nosayaba Street vbe New Benin, Benin City. Wẹ ne irẹn emwi ne iran gbe na ba. Vbe na sọnnọ odẹ, I na wa miẹn ọdafẹn ima. Ọ na wa danla ugha ẹre kpukuru ne agbọnmwa ba emwa na mu aro. I na mudia ye onurho, iguma na gha de vbe uwu owa, ẹ rre ugbo, vbọ I gha ru vbe uwu owa? Lila ugha ẹre uwẹ ghi na wa suẹn gha hiẹ ọbiegbe.